Chabwino ine ndakupezani panopa kuchokera ku Code TV. Ndangoona ndikudusa mtaunimu akulanda njinga. Ndiye ndikuona pa ambiri mangokhala cha khuma chobisala. Kweni vuto akuti ni bwanji. Mwina tiyambe pamenepo. Ine mbale sinanga ndine yankumi Somali. Ndimakhala kubange kwa mpula. Mautenga panopa nditwatipeza ochuluka kwa anthu ndizo ambiri. Ndipo mwa anthu amene ambiri amini pasi. Tamva kwatika ku planta akulanda njinga. Koma ifeyo sitinamve utenga unalonse kuti njinga akulanda. Ndipo ndife anthu odabwa. Chifukwa pakumbukira 2019 kameneyo njinga analesa kugwira. Ndipo ife timayenda mwaufulu koma angosintha woyera kamba kugwira njinga. Kwamene amana kuti njinga asiya ananena ningoti analengeza koma zakugwirazi sanalengeza utenga walonse. Kusanza kuti sananene lero chilichonse kuti afuna kulanda njinga. Ndipo sananene. Zifukwa zakeso sananene. Sidi kuziziwa. Inunso simukuziziwa. Ndito balo. Chabwino nde inuyo mukuona ngati kuti aboma ngati anali ndi maganizo okuti alande njinga amayenera atani asanapange ganizo limeneli kapena kukonawo. Aboma anakapanga zoti azibise kapena alengeze pa wireless cholinga kuti wina alese azivikire. Komanso kulengezapo amapereka period pafupi wina miyezi yochulukirapo ndithu yokwana pafupi ka 6 kuti wina alese akwanirise zofuna za boma. Kodi iwo waponena akunena kuti njinga zakuzilanda ifa chani zikupanga ngozi kapena zilibe mapepala? Izozo zoti zikupanga ngozi wina alese pa nsewu ngozi imachitika olo amagali moto amapangaso ngozi. Ndiye ife zoti anjinga kupanga ngozi ni ngozi basi zimachitika nthawi zina zilizonse. Kusonyeza kuti olana kangonena kuti chabwino tiye ndikakuphunzitseni malamulo apansewu zinali zabwino Zinali zabwino kwambiri. Inu muli bwanji pakhale? Zinali zabwino kwambiri akanalankhula kunena kuti tiye ndikakuphunzitseni. Komanso cha nambala 2 mwina mwake akanangotipangirako kanjira kena kake kaife anjinga kuti tizikwanisa mwina kukalipira kuna kuti mwina tizitha kuyenda mwaufulu. Ife chona kuti njingazi tikuthandizira maka mabanja athu komanso anthu ambiri amene akutidalira ifeyo. Moti apapa amene akulanda njinga ife tilokhumudwa kwambiri. Moti boma ngati limamvera program ngati iyi pakufunika kunena kuti amve kudandaula kwa ife kwa njinga kuti tikudandaula chifukwa chonena kuti apha mabanja athu. Moti amafotokoza kunena kuti alemba antchito 1 million. Pa 1 million ife sitikuona koma mwambiri mwa iwo tasilemba ife tokhamene komanso zikupeza kuti akutilanda chochita chathu. Ndiye ife munthu wathu waima tikudandaula kuti nanga mabanja athu komanso azibale athu achalo kwa achache mwali athu. Komanso fizi mwina acha abale athu achapo athu timalipira kuchokera mu njira zake ngati ziti njira zake ngati izizi. Ndiye ife yobe tili odandaula boma limve kudandaula kwathu kwa njinga kuti atipangire ka njira kena kake konena kuti ifeyo mwina tizitha kukalipira kanjira kamene koko kuti mwina tizitha kuyenda mwaufulu koma msonkho acha mwina usakhale ngati uyo koma kanati kuzira kansonko kena kake munganga ife kanjinga basi kunena kuti mwina tiyende mwaufulu. Lero hapa ndikuona ena maka wali pakona muli cheutu kuyang'ana uku nthawi iyi ndiyo kuti ukangomva honi kumayenera utembenuke kodi ndi chani kuko apapati pamoyo wokuti wothawathawa basi dziko lokhala lathu lomwe utenga sana tipasi. Ife timagwira ntchito nda apolisi timakumbukira anthu amene njinga zikumabedwa kwambiri zinapoti mbuti mwapezeka njinga zobedwamo apolisi anati sanakakhala nawo msonkhano chimene akanapanga iwo akanatha kuwauza apolisi ma station momwe muli amene amngati ama traffic chanchani atiitane machamana ngati ndi machamana athu akanatha kuwatenga machamana chopita nawo menoja ndikukayankhula machamana akanabwera kunoko kuzatuza zimene akambirana koma pango yamba kupanga zinthu mwawo kodi mene akupangira atakuona kwangobwera kuzatenga njinga ife ndikumenya kumuona ngati okuba munthu ja ndikumupa sitikhala pamwana otapha munthu anthu asana tipase tu fundo ina liyonse kuti akupanga chani amene kuti atisiwise so pano mene akupangira pano ndizoti akutani akulakusa ndi nzika za Malawi tikuyenda kuyigwiritsa ntchito tawuni kuti tiyidyere kodi akufuna tusefere khala maskini tizayabera anthuwa kodi tikakha kuti tikuba akatigwira asiti chani akuyenda atithandiza pamene papa ngati pe tikulakwisa kuti nyinga zathu zikufuna kukhomeredwa akuyendera apange mene anatera muja kuti tita kumapanga magulu akati pase mitengo yabwino
akwenera fundo zimene ziyazo azibwerese poyera azilimbikise zikhalepo osati munthu amulande njinga kuchita kuchingira ngati kuti iwe ndi wokuba mene afotokozera zathu town implanter kuchita kwavula zaso kuikoka kuti ena akutakumenyedwa chanchani tsopano kumene zikulowapo ndiko kuti anthu ena ake mitima yawo ndi ikuluikulu zifika kuti zafika kumalo kuti wotamba kumenya napo sizikhala chani sizikhala bwino koma iwo amonga ngati akuluakulu akuyenera apangise msonkhano ndi machama athu aja atiuze chochita atipase miyezi ulipofika miyezi yakuti mukhale zakuti mwatani mwapanga koma amene akupangiramo akulakwisa iyi ni nkhani ya moyo ndifa akuyenera zinthu zazitani azikonze bwinobwino nene kuona toyena apango khala phe sakuyankhula chilichonse yayi ndalama amene akopa Uganda ule business sikuyenda Uganda ule apolisi kulilanda njinga kibanga bwanji adigani zilipo ndacha bwino mwina pomaliza mungauze chani amalawi kuti nakasito sende amalawi eti nene yo mungauze chani amalawi mwina amene angakuyankhulire ndikomaliza kuti angakuthandizeni motani okay ipepe platu monga anjinga chonde adigani zilipo kasa hapa ngajua njia akananena kuti akuda anjinga mwambe kukhomera ndipo pofika mwezi wakuti nonse mukhale mutakhomera ifeyo kuyambirira njinga tunapanga kapaza mbangwe ndipo nthawi imeneyoyo mafana ali pa 600 waja business imayenda nthawi imeneyoyo koma panopa mafuta nosowa business mwezi mwathu mwina inasikasika timati mwina wake bora muno mata nomwe wata mundu kumpesa monga panopa pa index kunyama pamu kasi ya planter ya di 2 pin koma muzi ulendo umene uwu mnabweza kuti pasa 7 nazi koma munomo timona kamwena at least imayenda koma deloli ngumva kuti akukwirako njinga so lefe anthu tikanyamwira kuti boma chonde lokali kukanika kupanga zinthu awawo akungofuna kupeza njira yotolera ndalama chifukwa cha mmene kwatiye kukwera ndaganizani panopa njinga ili pa 2 million kwacha ndipo panopa njinga ili pa 2 million bwana itenge njinga akayikhomere ikayi number plate ishula sinsongo kodi ikwira ndalama zingati tikabwera pansewu kodi njingayo ibweza awawo toyambira apanga maintain kwacha yathu ikhala pa position yabwino ikakhala pa position yabwino zinthu zizitsika mtengo mabwana sanganyirika kukhomera chinthu ichi toyambira akonse chinthu chake chiticho chimene chocho chachiwiri azoti anawa tukanika kuwalemba ntchito akupeza ntchito mmakwala mumwemo asamale tapase mopangira abwino tapanga siri kuma malanki abwino atisakire malanki abwino ntawuni muno kuti tizitani tizima tikuyesa ntchito zosiyana-siyana tigwire nawo koma zikukanika chifukwa chani zikufuna chinyengo mana tukafaka sewo polisi akungolowesa azibala okoka ndavomeza tagonja apa tapita kunjinga akubwera soka njinga katukomwe kaswatilandeso tithawira kutiko ngati pemphere fuso limene kuti kodi tithawira kutiko atiyankhe fuso lili fuso limene lolo chabwino achairman apa mwafika munandipeza ndi kucheza ndi anawa akuti inuyo ndi achairman ndi monga inuyo achairman anjinga amene mmayang'anira zinthu zimenezizi munamva kena kalikonse kamene anakuwuzani kuti lero ayamba kulanda njinga ayi sina uzidwe kena kalikonse koma tangoona ma action okhawa pansi kuti iwo akulanda njinga zifukwa zake so sana nene zifukwa zake sakuyankhula iyayi komano anthu amene akutengedwawo akapita ukokwa kumauzidwa zifukwa koma kuti kubwera mwina mwache pa wireless ngati yaboma ndikuyankhulapo kuti tiyamba kulanda njinga zinazisana ichabwino ndi ukoko anthu amene akumapitawo zifukwa zake akumauza kuti ndi chani akumauza kuti ndi insurance komanso registration license ndi license koma sakumagwira njinga zina zoti zimenezo zili nazo akumagwiranso njinga zoti zili nazo monga ngati imene ili ndi registration komano mwina mwache palibe insurance komanso license chabwino nde mwina inuyo pempho lanu kuti zinthu zimenezi mwina ena akwanise kuzipeza kumukuona kwanu mumafuna ana katali ineyo monga ngati nzika ya dziko lino monga munthu obadwa konku ndingopempha kuboma kuti aboma anakatiganizira chifukwa tikakumbukira bwinobwino mbuyo mwa makamba zoti afuna kuti achite create 1 million jobs kuti anthu apeze zochita ndiyeno pamene paja sipanakwanirisike bwinobwino ifeyo tinakanga tikazipezera zochita toka
ndipo iwo potisilira kumayenda pansewu timangoona kuti ani mbali imodzi sikuti takhanga taonjezera vuto la kusowa kwa ntchito lija likunka likuchepa. Ndiye lero akubwera ndi chiganizo ichi choti akufuna kumatenga njinga. Ife tiodandaula kwambiri, tikupempha kuti akanakhala kuti atiganizira ndikutipasa nthawi yokwanira. Chifukwa padakali pano pati kudusa munyengo yovuta kuti ndalama ikusowa. Mabizinesi sakuyenda monga mmene amayendera kale. Kusanza zile zinthu zosavuta mukunena kwanu kuti anakakuwuzani kuti chabwino takupasani 6 months tikufuna izi zitheke. Kunali zosavuta. Inde zinali zosavuta. Chifukwa mperiod imene anakapereka iyo ifeyo tikanakati kukonzekera kuti pakufunika chakuti pafunika chakuti. Chabwino. Ndithu. Chabwino. Kuposo ndikumvaso akunena kuti mtengo wa misonkho akuyenera kuti akuganizire. Kumbali ya misonkho iyi anayena kuti ganizirade ndithu. Kumbali ngati ya license anayena kuti ganizira kuyika mitengo yabwino yoti tikhoza kufika. Anthu anjinga monga ena njinga ndi zawo, ena njinga si zawo. Kodi panopa mukapita kuti mukatengera license ya njinga akumayikhoma pa bwanji? License ya njinga makampani ena akumakana. Akuti anjinga iniyo machita ngozi pafupi singamathe kutani insurance makamaka. Ndamene akumayankhula kuti ifeyo singakupaseni inuyo insurance. Basi kwa zoti ngozi mmachita pafupi. Ndiye ife monga company sitingawine. Chabwino. Nde ikuyenera kuti boma liyang'anirepo kumbali imene ya insurance. Boma liyang'anirepo kumbali ya insurance, kumbali ya license, apereke mfundo zofewesa kwambiri kuti zinthu zisakhale zovuta kuti wina aliyese atani athe kupeza. Chabwino achairman, ineyo ndasangalala kuti tatha kucheza nanu komanso mwayankhula modekha, mwayankhula zokuti mtundu wa Malawi umve. Pamenenso anthu akutionera pano pa live pa Chord Online TV, pano pamene akutionera live ndikhulupirira kuti akupitiriza kupereka maganizo awo, netizimva kuti maganizo awo ndi otani ma comment box. Ndizoona ndiye. Chabwino, tsiku labwino. Inunso mukhale tsiku labwino. So wano mbali wanga ndakupeza pano pansewu uli pakabaza wakhala kumbali. Timamva zokuti akulanda njinga, ndizoona kapena zaboza? Ndizoona. Chabwino. Chabwino. Ndi akuti chifukwa chake ndi chani? Apopo zifukwazo tikazifufuza kumanena kuti no mtaoni muzukumanya sisa njingazi kuti chifukwa zilibe insurance, zilibe number plate, koma zina tikumaona ndithu zikumagwida zotani zokhomera. Kodi chifukwa cheni ndi chani? Chabwino. Nde iwe kumbali kuno kunali ngati kubisala kuti mwina yako sakhoza kukulanda. Chabwino. Ndeniyo mukuona ngati kuti pamene papa anakakuthandizani motani? Anakuwuzani kapena kuti tiyamba kulanda njinga makutuma kuti mukhomere? Sana fotokoze china chilichonse. Of course ankanena kumbuyoko. Akafotokoza mukhomere komano anthu ena asanatani sana khomere kumanga ndi otani? Ndiyo khomera motana azanditengeraso. Kusaniza kuti angotenga sakuyang'ananso kuti yokhomera kapena ndiyo khomera. Onena pangana kuti mtaoni njinga nayo sisatani isaduse. Chabwino. Ife tathokoza kuti mwatipasako information kuti zikuchitika ndi zimenezozo. Komano sindikuziwa kuti inuyo mukuona ngati boma linakakuthandizani motani kapena pamafunika kuti mwina akupitisani ku skulu ya njinga poti anthu ambiri akudandaula kuti zikumakhala ndi ngozi kwambiri. Papa iwowa angothamangira kulandako komano adakatiro mwina azibwera mwina malocation mu kumatani kumatha kutiphunzitsa nkandrama kochepa. Ndauti ife ndakatha kumatani kumakwanisa kumapereka kandama ngatikati ndama ngati kamene kusaniza kuti mukuvomereza kuti ena amakhala ndi zoyenera, ena amakhala kuti angophunzitsana okhaokha nkupita pansewu. Zimatheka. Chabwino. Ife takunyadirani mukhale ndi tsiku lopambana.